Kuva mu gatondo ko kuri uyu wa kabiri, amazu y'idandarizo yari yugaye kugera ku bice 90% vy'iyo soko yitwa City Market, abenshi bazi ku izina ryo kwa Siyone. Abadandaza nabo bari hanze y'ubudandarizo bwabo, barindiriye inyishu y'ico kibazo. Intandaro rero y'uko guhagarika ibikorwa vyo kudandaza muri iryo soko City Market, aho bita kwa Siyoni mu gisagara ca Bujumbura, ngo n'amafaranga y'umurengera mwene iyo soko yadugije kuyo abafise ibibanza muri iyo soko bahora bariha ku kwezi. Aya mafaranga yadugijwe rero ngo akaba ari hagati y'100,000 n'300,000 vy'amarundi, mbere n'ayarenga, bivanye n'inzu y'ubudandarizo uko ingana. Dushitse ubu nyene, bariko baratubwira ko badugije amabeyi y'ibibanza. Aho dukorera yari kuri 75, ubu kuri 130 000. Kuba tutakoze, kuba tutuguruye, hari ikibazo cyahabaye. Harabaye ikibazo cyo kuduza ibibanza ngaha kwa Siyoni. Kwa Siyoni byahora birihwa 96,400 ikibanza kimwe, hanyuma bacagishyira ku noti 156,000. Iyo badugije ko amafaranga na gutyo, aba ari byubakishije amatole, ariko ko ivyo bindi byubakishije nk'amabloke vyubakishije amatafari, byadugije amafaranga asumba ayo ngaho mu matole. Abo badandaza rero bakabona ko barisha ayo mahera ataco boba bariko barakorera, ngo bobandanya badandaza bahomba, bagasaba yuko yogabanurwa. Icyo twasaba, ntitwase kwiduzwa ry'ibiciro litaduzwa. Twavuze ati nubwo vyoduzwa, ariko amafaranga byadugijwe apunguke, kuko murabona ubunya mwa kino gihe amikoro ni make. Cyo dusanga ariko dukora dusubira hasi nyuma, imiryango yacu ntaco iriko iraharonkera, ahubwo tuko dukorera ibibanza, tuko dukorera muri dépenses gusa, ahubwo ejo ho bukera tuzobona ico dutungisha imiryango. Ahantu hamwe gusa haboneka ko bariko barakora hari mu bibanza badandarizamwo imfungurwa. Nabo nyene bavuga ko bari kumwe n'abandi, ariko ngo base ko ivyo bifungurwa bibononekarana. Nivyo ibiciro byatudugije gose. Twariha 30 ririmo na nizo na TVA, mugabo bace batudugiriza ko 41. Urumva natwe ntibyaturoheye, kubera twabonye yuko amafaranga ari menshi cyane, natwe atayo twinjiza. Mu bisanzwe twebwe ntabwo twari, natwe twari tugaye, mugabo twabonye yuko dufise ibintu vyononekara, tuja turugurura. Nico gituma twaciye tugura, tugura ubunyene mu kanya. Turetse abo badandaza ubwabo hamwe n'imiryango yabo yakozwe ko n'iryo hagarika ry'ibikorwa, hari n'abandi bari babeshejweho n'udukorwa twa buri munsi bakorera abo badandaza muri iyo soko, uno munsi bari bifumbereje.